ngoluk duteng dakteng. Dírbí dírlamé agomé mirém ngolu Mising opíné. Guys, good morning. Appíngkolopé kumríksudung, sílok Ali Ayé Lígang so. Aro ngoluk Ali Ayé start dubong, tale. Katok, appíngé. So, kapé kapé iyéji, léngkanampé nolum guteikhini. Apo sapo ngoluk guteikhini jatra dubong, oilopé, ega jine. Ne ki koi? Hoi. Katu alam me bu. Aise. Supply man amei, ajin. Supply man. Tegam tobo na ajin? Tegam tobo. Guteikhini. Kalapo, deka bura, tini bura, appíng kala parato. Mi nombor kila, nombor ya me sama man sama itu. Aipé lamlé aidubong. Mising dírbí sém kapé ibong pénamé dia dém. Sodiya tokké buruli bopé. Sílo Ali Ayé Lígang airum mapu pénamé. Pénamé sébí kutya dém mapé, aiman agom mapé Mising dírbí sém aipé. Kangkan pé palon pé lagidak síloi. Ali Ayé. Ali Ayé Lígang hírroi. Hírroi. Rais, sita gate dé Ali Ayé Lígang, ngoluk hala lata 2026, orokké ngoluk idé Ali Ayé. Wato, moja pé. Sé gate dé orokké tolok biara. Tale party raijé. Orokké idé Purang Apin. Purang Apin ei. Mainly Purang Apin idé. Orokké ngolukké gukum sugela oriya idé. Kobor Apong. Kobor Apong ngolukké kato. Kobor Apong bole. Pura mane kalen tubong. Tale daram koi. Mainly. Samaram. So rais, orokké sé annyi sé, orokké tayé sokké. Apong ei. Mane tayé sokké dé nai dé. Idé tayé sokké dé. Pada dress gemada gaya ba. Idé pura ongo, ajin, dé baro. Mina kulu dé. Oying, soriang ko. Udah kene. Dokot pon dé, maju dé. Rais, orokké Nobin Apong start dung, ngolukké. Mina kulu tura serung aja uko. Nobin Apong. Pura. So rais, ready dubong idé. Guteikhini sopa songapam yamapam dubong. Ali Ayé Lígang gerui sokké yama ye. Kato. Odok lédílo ngoluk aro abu akudu, sémpiné ngoluk utsob kuludo. Okolo rakhon ngoluk abek tura puluk toramor okolo sino ngolu sorundu. Dimsin sino boruk suto kamna Jagannath Pegu ngolu paruk do ngoluk Dulia Bora, kake Budeswar do dolen. Aro akodung, sémpiné Agartala kudo dakdum sul dudak, bosore lupo lujar kudo sin buyo nolum kubom dul dudak, ngoluk abu, poraine sin, Migang Tilok Pegu ngoluk baro, dumsin boruk sito kamna, buluk sisa apel luparuk du. Mising Ali Ayé Lígang hírroi. Mising Ali Ayé Lígang hírroi. Mising Ali Ayé Lígang hírroi. Rais, ram yamaro bo supakdan. Édé, gopuropé ngoluk Ali Aye Lígang sok doyidé kapé kapé idoji, kapé kapé ipénamméji, ngolu nasolapulo ngete silu dumapé. Amipé pana pudém, ngolu Tezpur dupénammé, édé ngolu larik supénammé. Tuli abo panggal sumsile ngok abopé, anopé, aru sok ngok ajolopé, apun bura burima, sésalopé ngok Lígang Kasing asayam saripo. So, gasumko Lígang biko lupénam agomé kama, émdakdém singolu apíngké dírbo kai sula. Aropé Lígang sé kapidaga, kap ipénamman, kap gerbang pénangan agerdém su Mising bane kama ongkudam nangkula, asal asal pé biswo juri probab bistar hoise. So, ngolu dolo tunggilam Lígang sém kap pakiduji, sémpiang tini gun ko, sari gun ko, aya ko Delhi, Tezpur kulibo, Tamil Nadu kulibo, sé Lígang sém patiladu. Silo sabmulo, ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো gate, Taj Mahal India Gate bo sin Ali Aye Lígang patidu প্ৰতিটো ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা গৈ বলো, তাৰে gísum sula okaidu. গতিকে বিশ্ব দৰবাৰত প্ৰতিষ্ঠা হৈছে Ali Aye Lígang sé. So, andémopé, bebek apune kinda, Abotaniké rungnamé sé Mising otoisé, Abotaniké tungko jegadokké, kojun kote émko dono dopé, মানে otok পৃথিৱীৰ ইপাৰত যেতিয়া ৰাইজৰ কাৰ্যৰ সভা হৈছিলে, তানি লোকে দনাম তুনাম মাজতko kaka, আৰু Abotaniru পৰামৰ্শ এটা দিলে যে ngolu kojun koje émko jegadok duka tani lok diala, bíkko ngolu donam tunamé paipé, bolokko ngolu lapa amla gula, bolo. Ngolu gano, orema ko mokin na, onda ko kinda, itu gano, ngolu gano, kira mokin na do. এনেকুৱা suluk এটা গাই, এক কঠীয়া কিবা langka, ladak pisot nangge kula, punor puso bonnang kula, এক কঠীয়া kula mokkok ko namul ngolukké laiya, me ninti aliye, amla aliye, pagliye, aliye, alugutiye, inge, Oke, pasal ko dalam bostu ma bongge kula so prithibi sa ko notun ko tari dung kolo, ere bostu rem, pitkaku, lekaku. Odém lege pagela kangkano parlok ko legela glass dak kudo do, ngolukké arekdam misunggela, misunggela, gilala kula ukumolo, gilala kula modolo ngolukké luta je, 5 din kota ando pitgok gela, agu gergela, ukum ko jiraya, ukum lakka, ando kula, niyom ko kamanai, ere pe 5 din ko, ukum do dura kuro do, ere bari peri tomang, odo, ei satta kuri de, ere pai kuri de, ere kotia kuri dopak tona. Dopak la gilala kamla dura do, kulo mane, lani de jetia kotia pari gela, meri gela, bejabla, kapo tarita, open dobor namol dura kuro do, eta sikari ahile, sikari de, Kabla dulame pala lubito, lubito, kahinito koi diya pisot sikari de totta kire bappeto, bappeto kula punor guru rokon galen je kula, ei bridge-টো প্ৰতিষ্ঠা হৈছিলে, এইটোৱে হৈছে ngolukké Luilen de. Seleggode, so 5 দিনৰ পিছত যি কাৰ্যসূচী কৰে, এনে হৈছে Luilen de. কিন্তু ada, Luilen de ngolu gerpolu na. কিন্তু ngoluk tani koi, ngoluk dormo tani bapakda. কিন্তু আনুষ্ঠানিক ভাৱে মাত্ৰ aku anu sura. Appíngé.